RBA ฟลามตรงอินทุทังชาอ่างไอรึงตัวซุมตูอุเลนเอาปอลกันบอยป้ายิสุยจางฟ้าไลนันนาวจูนันซาเตลูนารามเซ RBA Flam Service April nili ni hi Holy Saturday dia kan ti I thiang nim zarte si Bible sharing mi tampi inpek churuanga gospel kan sharing mi long rel ding I mate tumpi kulhon riat afate pakhadi sin pasha tiang si kan gospel chu thiang him karon sha da ri pe Sabat ni aliami zarpini jing thlapida Mary Magdalene le adang Mary chu thlan zau dinga anfe makhatea nasazet in ling anhin boipa wanchung mi pakhat chu wanchungi sin arung tumi thlan sangka khar lungpheng pi chu athoni apara atau ahui mel chu nim thla bangtu asi I anhi pon chu vur bangin arang thankil tu pol chu anti tuka an khori mithi bangtu gen anum wanchung mi chon nuna pol hina ti hlau thinglam ta pari an tha mi Yesu nan hol ti ka thei hina a lo arak simcha bangtukin athina isin tho tersal asizau an phumna mun hi razau niku zamrangin ve feula adung thlon tu polkha thina ge sin tho tersal asizau nan haya Galilee afedingi chuto ka nan hoding tia basimu kalau simmi hi hil hlau tia ti churuanga zangram te in thani sin antlung an tri pha anlung oi pha chuti chun dung thlon tu por sim dinga antlan rin lo pia Yesuin atong hai nan ne na dai nam ram se ti adi an watlani ake an vapom nuwa an biak Yesuin an ne na nan chen phang lau ka u nau pol kha Galilee fe dingin wasimu chuto ka in tong ding ti adi boipa thang tha se kan gospel kan share mi sunga boipa tho salnal thu kan ron share se boipa thina isin atho sal chu kan ma Christian Paul kan zum ase churuanga anung pathian kan ti se Yesu Christ atho sal nuwa Mary Magdalene hena alang ase boipa Yesu ama rauri khalen asim cha mi ase milai phapa chu harsanna atwar ding thina atwar dingi ni thumna ga anung sal ding tia asim cha prophet Paul heni sintla kan thai Moses cha up Paul thokin boipa Yesu chu Yesu thulha nga ne nom dungthon tu Paul thon kum thum sung thu simin anum boipa Yesu ama in mangbang za tampi atwa mi mina tampi adam ter mi thi khala thau ter sal chutivekin ama Yesu a kaunan thinglam ta pari athi nga ngai tika atho sal ding hi anzum lawasi trile thin phangin anrak omase boipa Yesu ama rorin asim cha thu kaunan olok songin anum boipa Yesu chu thina isin atho salveten wana akai chi lo ni som ni sung leituna om lai se chu jiang ro asi tile leituna ummi polin thina isin atho sal tu Yesu kha anzum theina dinga ase dungthon tu tumpi pakhat afate bathum athi nuwa ni som ni sung an hena vaitam pi alangi anung sal asi ti kha zo mani el thei loading in phun tampi na langter ama an hui an ni in pathian uk nak thu kha an hena asim tia kan mu Peter le Johan khalin ni pi hena Yesu tho sal na thuan sim chulaya pui thiam than khat le biak in kil tu how tu bol le Sadusi Paul an thin ai athok ase Peter la Johan chu an kai thonga an thlak pet lai thong athak tu chu pui thiam than khat biak in kil tu le how tu pol an se boipa Yesu chu athi mi le anung mi I boipa sidinga khri chu athi anung sa zo tia rom hlaili afate pakwa naka kan hu boipa Yesu ama rauri khalin kai chu tho salna le nun na kasi ati Johan tumpi hlai khat afate kulhuan nga kan hu mi thiang lim Paul ni tla tho salnak thu asimi mi hre khat chon an ni san mena se an zum thailo kan ni te kan zum ngai ngai mo lungthon tu tumpi hlai sari afate som thum sin som thum le pakhasong kan siara sile minungin
pathian thailo bem mi anrak chan khachu ama pathianin mulo vegin san men sekhal sela atua chun annun chan thalo mi I sin sual sirdinga mi mo kha afial ase zianga tile ahril chiami mi pakhat in leilung pumpuluk hi dingnak thon thuthen chat dinga ni atin zau chui thu chu thudik asi ti kha mi mo hne na langterna ka chupa chu thinak I sin atho sal zo ti hi se Yesu thinak I sin atho sal ronga kan ni sualnak sung kan tuk siat nakin kan tho sal atul se churuanga changan thiam polin minung pakhat that I kum zakhat nung hakin mi pakhat that lawin ni khat long nun kha athason ati nun chan thalawin kum zakhat nung hakin nun jan tha nei I ni khat nun athason thudik thailawin kum zakhat nung hakin thudik thai ni khat nun athason churuanga boipa Yesu thinakin atho sal ti mi zumlo I kum zakhat nung hakin boipa Yesu tho sal na zumin ni khat nun athason boipa Yesu zum phri lo tu pol thanga thla cham sak kan tu tir thla tum pi pali afate som thom le pathum sunga boipa Yesu tho sal nak thu chu tir thla polin ana sajat mi hu ham thon an simi pathianin anja te para thlaswa tampi arun bur Kri Yesu thina I sin atho sal na thu kan phuang ve asile thlaswa kan nga ve ning ase mi thianglim polia simbang tu kin ama thon tlam tlingi kan pe zum ok theina dinga jiang zongza chu thom hne mena karot ase keima te in dingna kanai non lo dan thlun ta thadi nga mi dingna pol khal kanai non lo atui dingna kanai mi chu khri rinna ruangi pek mi dingna ase rinnak sungin pathian heni sin kan nga mi dingna ase kadu mi chu khri le atho salna ki chana kha tep ve sela chuti in thina I sin nunna ka tho ter salmi sivedinga karwa san mi chu asi tia pol ni in simase mithiang him poli simbangin kan ni zum tu pol khal Yesu thina I sin atho salna thu phuang veusi angai tu nan za ten poipai tharin lo thlaswa cheu hai ramse amen